Ki nongelam ka riboy dorbar ha ka singiba ar jong kan ru tarik unai tung ha ka jinga kan dua lang ka blalong ha umsning kila pen pau ya ka jing dawa na ka sarkar jilla bakan phai khmat bat kentiu ka danno ya ka patar khma administrative unit sha ka civil subdivision namar kani ka administrative unit ka de ka bala khamrem menta lapalat la po ars na mi ei ha kani ka jinga lang jong ki nongelam ka riboy dorbar ka blalong ha umsning lawan banya sim benta lang ru da nongelam barang ba u doktor di lapang ha ka jing dan lang ru uba ar kan sai makado president uba RB sedap General Secretary uba Thomas Malay advisor nalor kiwe ki nongkit kam gari boy dorbar ha kani gijinga lang laya thir sani ba halor gijingdon kam ban kentiu kadan no ya ka patar khma administrative unit kabadan ru haru chispa andru phui tili kisnong khnang ba kani ka than kinyo ya ka jimun toy ka ba ki pat ba ki dei hok banyo khamta ma ka bay dei ru bat karoi ka par ngi don kawai ka kam ye ka ban pan paw ban pan sngap nang ba jung phi ba hadin bangila ya consult dan nila ya keren baki riurang ba kinong prang ngiram jong kari boy dorbar ni poe ka dingmut ban tempau ya ding semen ba kasar kan mengilak pentip mengilak kai kubur bahkan upgrade no ya ka Mairang Civil Subdivision sa district tingin on the kumaikum kari boy gubri ka no function ng kari boy mala yo mateng ya kani district tinggal men tingin pau ya kajing sungo ya sarkar kai kani ka district ya ka Mairang Subdivision batha kaju ko po ni aru kajing kerku berdo mungkin bok yang akan yat sa transma dan juga po ni dandru mengiki naga riboy dorbar ka don ko isu ka bangilakian sa sakara slamba na dur ka snam kat ndai spa prabu pendai kabalayo ekenega administrative unit but the inflection thai hikum riboy dorbar bat kibriu jong kateka administrative unit badan kathan jirang kumino katma ban yai kerpa jaga sarkar bahkan ai ya kini ki ban penting perdana ya kini ka administrative unit ini saya kasat bisa dan kapor ngelayakan ong tingin namut ya ban ong ban nomor layo kita kuwi tengir gede benyo dan rengisu dan hok pat ban kerpa sarkar ne tenak mentang kini kijing tip ki bakhambnya tingiran ngingai ban general secretary jungi dan advisor ni ba Tiarman joint secretary ni ba Tasmana ba tumne rumba president jong ka western boy ba Najib Harmanti kan hasibun ba secretary ni ule ni tu epi ya ki detail jong kini ki puno kaya kini ka kam hadu ka si jong ka ni ya kendu ba ni kumba presiden jong i ulai lam chakmas aga jingite ba ki jing kendu mentak sni Katu peninggut, nak minta penegakam ke bakra, ke barat ba. Kuban seperti kendiat, akan jadi buat keneka patar kema administrative unit. Kaban nilayo nadu ka sang dari pusat kembar siaja kendai sebab kendai. Nada ken nadu ka sang dari jom kunai September kendai hadu minta keneka administrative unit peladan live art legislan. Degi senang ki bahap hapo jong kene ka administrative unit ka kum kene ka order kada na DC office kila issue na duk tu Islam kurang kumne haga nompo skida ship kidan hat lightly isnam haga million ship kidan san penyo tu isnam haga non clouds ship kidan light pendai tu isnam haga soyong ship kidan hat art isnam haga jirang simsip kidan arko tu dikisinang haga nang sporo simsip kidan katsau tu dikisinang haga mariang simsip kidan art dikisinang kada kenyang ni dikisinang baro kada nakko jang kaneka administrative unit kidan cispa andre bunyo tuli dan ni pentau tu seluruh ya ka western riboy dorbar kebalang ba jang kini Islam kebalandai kalau airu ia kejaka kabahe kumbasau sanakar syaka surkar syaka riboy district naga banta bantai ya kaneka office
jong ka administrative unit. Idon ini ki dokumen, idon ki kislah dalam sisa lu baro. Nadu ka art tarik 2 September siaga kendai sepak kendai pura. Nadu kan yang senam mentah jan poi kuma art pulai senam yai. Kabagane ka administrative unit kalayo ia kena jaka indai hadu mentah kena kampak ulang. Dan ia kena ka administrative unit hakisnan kita mencuan nungkong la putrikan ya kanang ni nako kana para adin ketu kena senam lara ya kasya terkema bar adin ketu kena senam namar ke jinjingai lese ki officer ki wanra biang ya kena kal putrikan na po DC office hamun senam arajar ka kendai kari bojor bar kalau mujur ya kena ka jinjingai na po office DC office bar nabal yang jongi kum kari bojor bar nilai kendu ia kedisi nilai krem ia kan bahkan ni ke office kandai banglong nang ni nanung po DC office hindi kedai bang function ha patat kema kajingan nanti jom kene ka ada bisnis jadi unit kalau ada live activities na Nilo district house nam ar ciaja kendai sepak kendai tua live nam chua wala ia kene ka ada administrative unit ada por bang haka civil subdivision. Tela bagi yang jori yang kini ki administrative unit kini subdivision. Haga jela ka juni. Ka mata kema lalong overview. Kalau day pala ban upgrade ya ka sa civil subdivision. Jadi nak kita tahu hadir jauh kini semua kini kumalong tahu presiden yang pau yang nyaso ya sarkar kalau dong dikit ban ai district ban upgrade ia ka mairang subdivision sa district ni bentau ni sukman ban hada juga por ka sarkar kamde ban klat yani kun ka Riboy district bakin upgrade no ya ka katakma administrative unit sa civil subdivision ini lagi pon kiba mami hak ni kasi nilai kendo katu kenangot bat nilai jumot ban ai ya kini ka kubur sepi bagi jinjo jol kepada kema ya ke administrative unit kelade ke jimpensuk ba upadna nung susunong jugiting kan uniajan bat ke sarkar karena ini kita ki pemlakian kumbalo ang general secretary bagi officer na ke district administration kimla bat pois itu baniajan bat padba bat kapor kala jalan pelat dia yang kata daw kumbalo ke sarkar kala kena region piti sa mailang bat kecil ya ke civil subdivision sa district level ni matagi boy derbar da koi gesur ni wot sa sarkar ba kampe yang ikut sa boy ban upgrade no ya kene ka administrative unit sa civil subdivision